Изаамҭанымкәа, аҿкы чымазара иахҟьаны, 63 шықәса дшырҭагылаз иԥсҭазаара далҵит Аԥсны зҽаԥсазтәыз ажурналист, «Ахьӡ-аԥша» ахԥатәи аҩаӡара занашьоу Оҭар Ноча-иԥа Лакрба. 1979 шықәса инаркны Аҟәатәи арҵаҩратә институт дышҭаз усҟантәи ателехәаԥшреи арадиои рзы аҳәынҭқарратә еилак аҟны аусура далагоит. Абраҟа 30 шықәса инареиҳаны аԥсуа журналистика аџьабаа адибалеит. Журналистк иаҳасабала иусура хациркит арадиоҟны ажәабжьқәа рдикторс, анаҩс корреспондентс. Уинахыс аԥсуа телехәаԥшра ашьақәгылара апериодқәа зегь дрылахәын. Иара дравторуп хыԥхьаӡара рацәала аԥсуа телехәаԥшрала иҭыжьыз адырраҭарақәеи аиҿцәажәарақәеи. Урҭ рахь «Амчыбжь», «Ауаҩи адунеии», «Азакәан амч» уҳәа жәпакы. Аҵыхәтәантәи ашықәсазы Оҭар Лакрба Аԥсуа телерадиоеилахәыра аиҳабы лхаҭыԥуаҩс дыҟан. Аусураҿы аҟазшьа ӷәӷәа аазырԥшуаз, апрофессионализм ҳаракы злаз уаҩны дыргәаладыршәоит аус ицызуаз. Оҭар Ноча-иԥа иҿы даараӡа иусураҿы иҟазшьа хадан. Иара ипрофессиа, изанааҭ бзиа ибон, аха уи абзиабара адагьы аус шазиуаз гәык-ԥсыкала, нас есымша узықәгәыӷуа ауаҩы. Убри ҟазшьа бзиан иман иара, дыгәра ган зегь рыла. Илеишәа аусураҿы даара иџьбаран, даара иџьбаран, избанзар, абри иара иҭакԥхықәра убыс зегьы рҭакԥхықәраны иҟазарц иҭахын аҟынтәи, илеишәа ӷәӷәан, иашоуп, уи аусураҿы жәаҳәарада иаҭахуп. Абри аҵыхәтәантәи ашықәсқәа, 14 шықәса раахижьҭеи иусураҿы дазымааиуа, аус изымуа дыҟан аҟынтәи, изанааҭ ахь даныхынҳә, убасҟак абри ауаҩы дгәаҳәны дыҟазшәа иусура азыҳәан дгәырӷьон, абас иаҳҳәап, акорреспондентцәа адҵа анруҭо еиԥш, иара џьара акы идуҵар, ахьышәҭ ҳәа иаразнак инарыласлан иҟаиҵон. Уи адагьы архив, уи ателехәаԥшра иадҳәало ирдыруеит архив шахаҵанакуа. Оҭар ҳархив иҟоу, ахьыҟоу шидыруа ара аӡәгьы издырӡом ҳара ҳҿы. Зегьы идыруан, иҟаҵатәу, шыҟаҵатәу, аинтернет аҿы аусушьа, ихы иаирхәон иҿыцу атехнологиақәа. Даара дызрыцҳаҳшьо, иқәрагьы маҷын, идырҳауа ажурналистцәа даара имаҷуп. Абри аҟәрышь аганахь имариаӡамызт иԥсҭазаара, уи аганахьала, џьара акы раҳаны аҩны инаганы аӷьараҳәа анцәа дшиҳәара данхо, егьи иҟаҵо аус еиԥш аҭагылазаашьа, иҩызцәа аӡәырҩы шрымамыз, иколлегацәа иаргьы имаӡамызт, убырҭ ауадаҩрақәа зегьы дырхысын, егьи, нас уажәшьҭа ихәыҷқәа ирызҳаит, аҭаацәара иалалеит, имоҭацәа игәырӷьо ивагыланы, ус иҳәозаарын, есымша исҭахын, есымша исҭахын аквартираҿы акәымкәа, аҩнаҿы анхара ҳәа. Абри ҩнык аархәан, убри аремонт иаҿын. Аремонт абжакы иара ихала иҟаиҵеит уҳәар ҟалоит. Дгәырӷьаҵәа дыҩналеит абри аҩны, дгәырӷьаҵәа, убраҟа, шьҭа сыздыруам, изанааҭ аҿынгьы абри аҭышәынтәалара, иҩнаҭаҿынгьы аҭышәынтәалара, ушьҭа ԥсҭазаара хәыҷык ҭынч, деигәырӷьаны, деигәырӷьаны, ԥсҭазаара агьама иманы, дымгәамҵымкәа данынхашаз аамҭа азыҳәан абас еиԥш даҳцәыӡит. 1987 шықәса инаркны Оҭар Лакрба Аԥсуа телехәаԥшра аредактор еиҳабыс дыҟан. Аџьынџьтәылатәи аибашьра аналага, аинформациатә ҟәша дахагылеит. 2005 шықәсазы атематикатә дырраҭарақәа дредакторхеит. Уи аамҭазы инапаҵаҟа аус зуаз, адырраҭарақәа аԥызҵоз дреиуан ажурналист Екатерина Бебиаԥҳа. Ҳзанааҭ ахь иҳамаз агәыбылрадагьы ҳаидызкылоз акырӡа ирацәан, ҭаацәала ҳаизааигәан, ҳаиҩызцәан, лҳәоит ажурналист. Аибашьра аамҭазгьы, иахьеиԥш исгәалашәоит, ар маҭәа ашинель шәҵаны, абас апозициақәа рҟны днеины анҵамҭақәа шыҟаиҵоз, инапаҵаҟа аус зуаз среиуан, аус ицура маншәалан, иақәмырӷәӷәакәа, угәы цәымҟьакәа ианиҳәалак, иара убри уақәымшаҳаҭзаргьы, уақәшаҳаҭхон. Убыс азнеишьа иман. Сагьиҩызан, сагьырҭацан, ҳара ҳаҩнқәа Кәланырхәа еивагылоуп, зны-зынлагьы ус сҳәалон, ҳнышәынҭрақәа еивоуп, Оҭар, уареи ҳареи ҳәа. Убыс, нас, иаб иан Ахьжу анышәынҭреи ҳа Ҭырқьаа рнышәынҭреи еивоуп. Арахьгьы ҳаҩызцәоуп, уахьгьы ҳаҩызцәахоит ҳәа алаф ҳҳәон. Дсеигӡон сара, ус иҳәалон, убас быҽшьны аусура иашаӡам, бҭаацәа бхабмыршҭын ҳәа аниҳәақәозгьы ыҟан, дансылабжьоз ыҟан. Цәгьала ҳамаӡа еилан. Нас иара ацәажәара азыҳәан, абаҩхатәра злаз абри инаскьаргоз зегьы ирыхцәажәоз иакәын, аҵыхәтәан Семион Адлеиба дихцәажәеит, усҟан сгәы иаанагодаз ушьҭантәи ахцәажәара иара иқәшәоит ҳәа. Ҳаҩызара ахьынӡаҳаракыз шәазхәыц, ҳаныстудентцәаз иара аҭаацәара далалеит, ҳара Гарик Ҭбари сареи Оҭар Ночи-иԥа ичараҟны Қарҭынтәи апоезд ҳанҭалан ашьыжь ҳааны, ичара ҳхалархәны ахәылбыҽха адәыӷба ҳҭаланы ҳцеит, уигьы иаҳәо рацәоуп. 80-тәи ашықәсқәа рзы ахақәиҭратә қәԥара иалахәыз дреиуан Оҭар Ночи-иԥа. Иколлегацәа еицҿакны иазгәарҭоит аусураҿы иааирԥшуаз аҟазшьа ҷыдақәа. Урҭ ражәақәа рыла, ажәабжьқәа реиҿкаараҿы еснагь обиективтәра, аиашара дадгылаҩын, аусура иацыз аџьабаа алафҳәарала ирмарион. Оҭар данҿаз, дқәыԥшны абра аусура даналага инаркынгьы иубон, профессионалк иаҳасабала ихы аарԥшра илшеит, даара аҭакԥхықәра ихы иадиҵон иара иахьгьы, иҩызцәа рахьгьы, иколлегацәа рахьгьы. Даара аусура бзиа збоз, зыԥсы ақәҵаны аус зуаз дреиуан. Иара аҿар изидгылоз иарбанзаалак акы азыҳәан аҭак ҟамҵакәа иргьежьӡомызт. Иџьабаа акыр ирацәан 80-тәи ашықәсқәа инадыркны Аԥсны имҩаԥысуаз ахҭысқәа зегьы рҟны, зегь раԥхьа иргылан аԥсуаа рмилаҭ хақәиҭратә қәԥара, 80-тәи ашықәсқәа рзыҳәан имҩаԥысуаз аизарақәа, убарҭ зегьы дрылахәын, патриот дуӡӡан. Аибашьраан иџьабаа акыр ирацәан аԥсуа журналистцәа зегь реиԥш, аибашьра даветерануп. Оҭар Лакрбеи сареи Аԥсуа телерадиоеилахәыра аҟны аус еицаауеижьҭеи акыр шықәсқәа ҵуеит. 80-тәи ашықәсқәа рзыҳәан аусура ҳалагеит, иахьанӡа аус еицаауан. Аусураҿы апринципра злаз, иара убасгьы аԥсҭазаараҿы апринципра злаз, зпринцип иацәхьамҵуаз уаҩын. Иара иџьабаа акыр ирацәоуп, илагала ду ыҟоуп аԥсуа публицистика, аԥсуа журналистика аҭоурых аҟны. Сгәы иаанагоит, нас ҳаԥхьаҟа иҵегь егьа аамҭа царгьы, Оҭар Лакрба иҭыхымҭақәа, ирепортажқәа, иҩымҭақәа рыла Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны аҿар еиҵарааӡо иалагоит ҳәа. Исгәалашәом сара, абра ҳахьеиқәышаҳаҭхоз маҷзаргьы ахаан ҳгәы неибырханы, избан акәзар, иара абри ажурналист ипрофессиа убас ибзиан дазыҟан, игәамԥхозаргьы, ҳҳәап, сара сдырраҭарақәак есымша ианақәымшәо ан, аха зны иара дақәшәаны инапы ианын, аефир ахь ишьҭит, уамашәагьы избеит, иара идагьы аӡәы иҟаиҵоит ҳәа саҟаӡамызт, избанзар идыруан ажурналист изыҳәан зегьы-зегь раԥхьа игылаз, дугәаԥха, дугәамԥха, аԥхьаҩ иҟынӡа инаугароуп, азыӡырҩ иҟынӡа инаугароуп, ахәаԥшҩы иҟынӡа, нас уара угәаанагара уҳәаргьы ҟалоит, уақәшаҳаҭымзаргьы ҟалоит, убри илан, иара убри азыҳәан пату сызиқәын, лафқәагьы дрызҟазан аколлектив аҿы, зегь реиҳа иануадаҩхоз аамҭазы лафқәак аацәыригон иара, интонациақәакгьы цәыригон, илафҳәара, Хәаџьанду данадырԥхьоз акәу, ҽакы акәзу, убысҟан даара иубарҭан убрагь аҟазара шилаз иара. Оҭар Лакрба еиҵаиааӡеит иахьа амилаҭ информациатә масса ахархәагақәа рырҿиара иалагылоу ажурналистцәа аӡәырҩы. Иара имаз азнеишьа, аиҵбацәа рацәажәашьа даара акраҵанакуан рышьақәгылараҟны. Саб иара иҩызцәан аҟынтә, абри нас дыздыруан Оҭар Лакрба ҳәа, абра сааиаанӡагьы, аха сицәыԥхашьон еснагь, нас иара аус аламалагьы ицәажәоз иакәӡамызт, дхатәран даара, нас акрыӡагь дсеиҳабымызт, аха абра ателехәаԥшраҿы санааи, избеит абри исахьала абас дшыҟоу акәымкәан, зынӡа ҟазшьала даҽаӡә шиакәыз. Иарбан зҵааразаалакгьы, уззааидгылалакгьы, уара дуаҟараны, уара дуқәлошәа, дуҩызоушәа, абри уара уицәыԥхамшьакәаны угәы иҭоу зегьы иауҳәартә еиԥш, убыс гәаартыла дуацәажәон, иҳабжьаз ақәра зынӡа избаӡомызт. Акырынтә абри афорум дуқәа аныҟаз агьыз, убыс иалҵуан, иареи сареи аус еицура ҳақәшәон. Ус иҳәон еснагь, арҭ асасцәа ҳәа анырцәынтә иаауа рацәажәара усҟан сқәыԥшын, са сыԥхашьон, ус иҳәон, бара ианҵала, сара аӡәаӡәала икны ибзаазгалоит, иҳәон. Алаф алаҳхуан еснагь убри. Нас ажәабжьқәа рҟынтә иара иредакциахь саниасгьы, убри ауаҩ убриаҟара аус ицура маншәалан, иажәа рацәаӡамызт, ибжьы ахаан еиҵихӡомызт. Ус иҳәаӡомызт, абри бзыҟамҵаӡеит ҳәа, ус иҳәон, шаҟа ибзианы иҟабҵеи, Елана, аха абри бахәаԥши, абас иҟабҵар иаҳа еиӷьхар ҟаларызма ҳәа. Дычмазаҩхеит ҳәа ҳаҳагьы сизасит, шәышԥаҟоу, Оҭар Ночевич, егьи сҳәан, бара са скәабӡа сыҟоуп. Иара нас аԥсҭазаараҿ убыс даан, иагьа мыҟәмабара дырхысуазаргьы ахаан инапқәа лаирҟәӡомызт, еснагь дықәԥаҩын ҳәа уҳәар ииашахар ҟалап. Ишакәзаалакгьы аҵыхәтәанынӡа абри аҩыза ажәабжь ҳаҳауеит ҳәа сааӡамызт, хаҭала сара, иацтәи ажәабжь сыдыскылаз ажәала аҳәара сцәыуадаҩуп. Ус еиԥш иҟоу ауаа еснагь ииӡом, ииргьы рышәра, ргылара, рызҳара аамҭак аҭахуп. Уи ихшаз ахшара бзиаӡа имоуп, амоҭацәа имоуп, ихьӡ дырԥхашьарым, идырӡрым, аԥсуа телехәаԥшраҿгьы дыздыруаз, сгәы иаанагоит, легендак аҳасабала ихьӡ ирышьҭанеиуа абиԥарақәа ирзеиҭарҳәалоит ҳәа. 2010 шықәсазы Оҭар Ноча-иԥа аамҭала Аԥсуа телерадио еилахәыра аиҳабы инапынҵақәа неигӡон. Аҵыхәтәантәи ашықәс азы хылаԥшра рзиуан атематикатә дырраҭарақәа реиԥш игәы ззыбылуаз, раԥхьатәи ишьаҿақәа ахьеихигаз Аԥсуа радиогьы. Аҿар ҷыдала даҳзыҟан. Еилых имаӡамызт. Апрактика иахысуаз рҟынӡа, иара абас аус зуаз, аҿар иалагоз цәгьала даҳзааигәан. Хаҭала исгәалашәоит, сара раԥхьатәи «Ашьыжьбзиа Аԥсынтәыла»-аҿы аус зуан, нас аспорт адунеи амҩаԥгара ансыдырҵа, хаҭала иара редакторс дсыман. 3-4 шықәса аус ицура даараӡа иманшәалан. Абри ириашоз атекстқәа рнаҩсангьы, иара иацу, иҵегьы ихарҭәаатәу аматериалқәа рҿы даараӡа ихәарҭаз абжьгарақәа ҳаиҭон, аԥсуа бызшәа бзиаӡаны идыруан иара. Аҳәоуртәашьа бзиаӡаны идыруан, избанзар, асоветтә аамҭазы ашкол бзиа иман. Иусураҿгьы ахархәашьа дақәшәон. Иахьатәи аамҭа азыҳәангьы хылаԥшра иҭон Аԥсуа радио аусура. Изааигәаны аус еицаҳуан иахьатәи аамҭа азыҳәан, избанзар, арадио хылаԥшра инапы ианын аҩныҵҟатәи ирҽеитәу аусқәа, лассы-ласс ҳаицәажәалон аҵыхәтәантәи аамҭа азыҳәан, ҳаидтәалан, ара дааиуан, са сҿы иҿысхалон, ԥышәа иман, избанзар, арадиоҿгьы аус иухьан, акәамаҵамақәа идыруан ибзианы. Иҭахын арадио иаҳа иҿацаны, иаҳа ибзианы абжьы гарц азы дашьҭан, гәыблра иман, исабжьгақәоз рацәаны иҟоуп, хаҭала сара сзыҳәан, ҳаколлектив азыҳәан, Аԥсны азыҳәан цәыӡ дуӡӡоуп Оҭар Ноча-иԥа иҟамзаара. Ахәаԥшцәеи аус ицызуази ргәыбылра зҽаԥсазтәыз Оҭар Ноча-иԥа Лакрба иаԥхьаҟа ишьҭаз ахықәкы хадақәа, иазԥхьагәаҭаз аусқәа ҿахнаҵәеит ачымазара бааԥс. 2008 шықәсазы аԥсуа телехәаԥшра аҿиареи ашьақәыргылареи рус аҟны илагалазы Ахьӡ-аԥша ахԥатәи аҩаӡара ианашьан, 2013 шықәсазы Аԥсны зҽаԥсазтәыз ажурналист ҳәа аҳаҭыртә хьӡы ихҵан. Иусурахь имаз агәаҵԥыҳәареи, аџьбарареи, аилҟьареи ирыгхомызт, есааира еизҳауан. Ихы дамеигӡакәа адгылара зиҭоз ауаа ргәаҿы ҭыԥ хадак никылоит наӡаӡа. Оҭар Лакрба игәалашәара наунагӡа иаанхоит аԥсуа журналистика аҭоурых аҟны. Асҭанда Оҭарԥҳа, Ҭорник Амҷба, Абаза ТВ. Ари зҳәауа ҭынч итәоу, шәџьабаа ду хәы ақәзымҵауа аӡә иакәу џьышәымшьааит. Шәара ишәывагылоу, шәџьабаа џьабаас измоу, шәара шәзы абзиара, зхатә бзиара еиԥш иахәаԥшуа аӡә соуп.